zorqv yie mienh muoz-doic, zorqv yie taux fin-saeng mbuo nyei guanh, Kaeqv Puqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux jienv Wuonh Sen oc, aengx caux jienv mbuo nyei Li, mv hiuv duqv ninh nyei internet dangh mi'aqv. Nqa'haav ninh manc-manc daaih. Ok. Za'gengh longx hnyouv haic ih muonz weic Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ih muonz mbuo yiem naaiv, mbuo yietc zungv yiem naaiv nzoih nyei, aengx tov zorqv yie taux mienh muoz-doic yietc zungv dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih bieqc daaih caux mbuo yiem naaiv ih muonz. Yaac caux jienv maaih deix mv gaengh duqv bieqc daaih, mv baac nqa'haav bieqc daaih mangc wuov deix wuov. Fin-saeng aac, tov norm ziangh hoc tov mbuo, mbuo nyei guanh gorngv deix, zorqv yietv deix yaac aengx gorngv deix taux wuov norm leiz-baaix mbuo zoux deix haaix nyungc jiex daaih, tov bun fin-saeng mbuo oc. Orv, laengz zingh oc, laengz zingh naaiv. Haih gorngv wuov norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc nor zungv liemh zeih la'kuqv nyei, liemh zeih jiex jangx duqv nyei gorngv jiex daaih leiz-baaix zoux deix haaix nyungc la'haic. Ndaangc deix nor leiz-baaix suov duqv mingh wuic, jiex daaih nor leiz-baaix nor za'gengh ndau-waav weic zuqc mingh wuic koi liuz wuic nzuonx daaih nor haiz za'gengh gong beqv haic, haiz gengh gong beqv beqv bangc bangc nyei, haiz zoux hnyouv nangc hingh nyei, se longx laengz zingh Tin-Hungh maaih qaqv. Liuz nor ndau-waav jiex daaih se yie mingh lorz ndie-sai i nzunc taux nyei ndau-waav jaaiv mun njiec ndiev zaux wuov, hnangv janx nor gorngv ndau-waav mbungv ninh gatv fai gatv, mv zeiz gatv, ngatv zuqc jaan. Weic zuqc ndau-waav ba'laqc zueiz zoux gong, zueiz jienv zoux gong nyei mienh lauh haic, mv nangc souv jiez sin mingh yangh jauv naaic, ninh haih benx nyungc ga'naaiv baengc. Ndau-waav mbungv ngatv jaan, ninh mun cuotv ndiev zaux mingh. Liuz nor ih zanc nor se longx aqv oc, se gengh haiz longx. Mingh lorz ndie-sai i nzunc, yaac maaih mienh fungx ndie daaih bun nyanc. Za'gengh laengz camv, laengz zingh camv haic oc. Ndau-waav maaih mienh muoz gaeqv ndie-miev daaih fungx daaih bun mbuo nyanc. Yiem Janx-Zei deic-bung yaac fungx gan jienv wuonh doz daaih taux yie naaiv daaih, hietv jienv mbuo dorngh nyanc, yaac nyanc, yaac za'gengh haiz tengx nyei oc, za'gengh haiz longx. Ih zanc naaiv haiz ndau-waav jaav mun naaiv henv deix loh. Ih zanc naaiv mv maaih, mv haiz ndongc haaix. Yie laaic duqv corc mun nyei nor haiz tiux-tiux hnyangx-hnyangx, tiux-tiux hnyangx-hnyangx mv baac haiz mv mun aqv. Haiz longx, se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, naaiv bun ziangh hoc gorngv deix jiex daaih naaiv leiz-baaix se laengz zingh Tin-Hungh. Tov taux wuonh douz fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Tov zorqv yie yietc zungv dongh mbuo jomc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh muoz caux yietc zungv mangc dienx taaih nyei yietc zungv mienh muoz-doic, gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, liuz jienv hnyouv bieqc daaih caux jienv yie mbuo cuotv naaiv dienx taaih, yaac muangx yie mbuo, tengx hnyouv qaqv yie mbuo. Yie ganh nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih se duqv fuqv hlo haic, duqv mingh taux Taiv-Guoqv. Maiv gunv mv gaengh duqv mingh, mbuo camv mienh mbuo yaac duqv hiuv duqv gorngv duqv mingh taux Taiv-Guoqv. Taux ziangh hoc jiex daaih za'gengh maiv haaix nyungc nqaeqv duqv. Mv baac nqaeqv yietc nyungc se mv haih dorh duqv m'sieqv dorn caux mingh hnangv. M'sieqv dorn sin zaangc mv wangc siangx. Ganh duqv mingh taux Taiv-Guoqv, koi domh zuangx wuic. Doix jienv ndaangc norm leiz-baaix oix caux mienh lunx cuotv, mv baac duqv zieqv nyei bou naaiv Kaiv Fu saeng die dorh mingh nyanc hopv kuv haic, maiv jangx cuotv yaac maiv oix cuotv aqv. Guangc jienv Sen mbuo i dauh Sen, Li, Naaic, Kamv Cuotv, da'nqaang nzuonx taux yie mbuo aengx nzuonx Kaeqv biauv. Mv baac nor Kaiv Fu saeng die se ninh nzuonx ninh ganh nyei biauv se aengx gauh fatv deix. Liuz ninh nzuonx taux yie aengx buatc ninh bieqc mingh caux jienv mbuo lomh nzoih. Nor yie nor nzuonx taux zanc mangc mangc deix fiev waac orn deix hnangv naaic deix yie daaih mv bieqc mi'aqv. Laengz zingh yietc norm leiz-baaix jiex mingh hnangv daaih i norm lorqc. Jiex daaih, jiex mingh nor gengh haiz duqv orn hnyouv camv, bieqc domh zuangx wuic, buatc mienh muoz-doic duqv orn hnyouv yie, buangh yie gorngv waac jiu tong la'haaix, yaac duqv mingh ziex norm dorngx, mienh zipv mingh naaiv mingh wuov nziaauc nyanc hopv la'haaix, gauh duqv fuqv jiex se duqv mingh taux Meiv Mbongv jiu-baang, dongh duqv faan cuotv mbuo Iu-Mienh Ging-Sou, aengx duqv bueix wuov norm biauv, dongh zinh ndaangc hnoi naaic luangh fin-saeng gux fai longc norm biauv caux Gueih Fongc fin-saeng ong ninh mbuo faan Ging-Sou, yie duqv bueix naaic za'gengh longx haic. Da'nyeic ndorm caux lomh nzoih juangc jienv duqv buoz zaangc ceng Ziouv yiem naaic, ninh mbuo mv nqemh aengx zipv juangc jienv lomh nzoih hnamv corng Ziouv nyei waac yiem naaic. Liuz Ziouv beu ziux goux jienv yie mbuo nzuonx taux Janx-Zei Guoqv aengx duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Naaiv se cou-cou nyei jiex daaih yietc i norm leiz-baaix nyei oc. Tov gorngv deix hnangv naaiv nor. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng. Za'gengh longx hnyouv haic fin-saeng mbuo i dauh fin-saeng oc. Haiz yie ganh yiem ga'nyiec mv baac haiz ziex dauh dongh wuov ninh mbuo bieqc wuic wuov deix wuov, gorngv se, fin-saeng mbuo nor, gorngv taux Kaeqv Fuqv fin-saeng nor, yiem benx nqa'haav zoux live wuov, za'gengh longx. Ninh mbuo maaih deix mv duqv mingh, ninh mbuo yaac haih buatc, yaac aengx gorngv, haiz gorngv wuonh douz fin-saeng njaaux za'gengh maaih qaqv yaac longx gauh nor hnangv naaic. Aengx tov taux Weic Sen oc. Laengz zingh naaic oc. Tov zorqv jienv yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh. Yie nor, mv duqv mingh Taiv deic, yiem Janx-Zei deic daaih duqv aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en nor, jiex daaih yietc norm leiz-baaix se yie mv maaih nyungc ndongc haaix camv, cuotv liuz nyei gong se mbenc zunh doz caux wuov mbenc njaaux mienh lunx mienh hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv lo haaix. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en liuz, mv norm buoqc zaangc nor duqv maaih i buo hnoi juangc jienv mingh hoqc deix sou yiem wuov dongh hnyouv gorn oc, se laengz zingh Ziouv nyei en. Hnamv daaih jiex daaih nor hoqc mbuo doqc sou nor doqc ziangx lorqc, mv baac aengx hoqc taux dongh wuov mbuo naaiv haaix nor mbenc zunh doz nyei jauv la'haaix. Yietc nzunc mbuo mingh doqc nor haiz buatc ganh oix zuqc aengx hoqc camv nyei nyungc wuov, weic zuqc doqc se doqc jiex mi'aqv, mv baac yietv doqc aengx faan doqc nor se mbuo aengx buatc camv nyungc mbuo zungv haiz mv gaengh hiuv nyungc wuov. Hnangv naaic oix zuqc aengx yietc hnoi yietc hnoi hoqc jiex mingh camv se nyei se mv maaih mbuo haaix camv orqc, se nzengc mbuo naaiv orqc. Tov zuiz ziangh hoc bun ganh dauh. Aengx bun taux Wuonh Sen oc. Laengz zingh dorc naaic oc. Aengx tov zorqv yietv nzunc yietc zungv mbuo nyei mienh muoz-doic yietc zungv juangc jienv liouh hnyouv muangx dienx taaih yaac orn hnyouv. Tov yietc zungv mienh muoz-doic bun deix fienx yie mbuo hiuv duqv mbuo nyei dorngx hnangv haaix, mbuo zoux deix nyungc. Yaac hnangv yie mbuo nor, fih hnangv nyei gorngv mbuox mbuo duqv muangx, yie mbuo yaac oix muangx deix mbuo nyei. Laengz zingh camv. Yie ganh buonv sin nor, laengz zingh Tin-Hungh bun jiex ndaangc ziex norm leiz-baaix jiex daaih, ih hitv nor nyei baengc nyei nqorngv mun longx deix aqv. Longx aengx corc hopv jienv ndie nyei dorn corc mv gaengh nangc longx mbu'ziex. Liuz nor nyei hnoi yie mbuo ngaam funx gorngv i hmuangv caangh laangh daaih gorngv oix lorz norm za'eix nzuonx wuov jiex Cao Bằng, ndau wuov mingh lorz nyei deic mingh tengx mangc. Hnangv naaic nor, yiem norm ziangh hoc liuz, nqaang hmuangx laengz zingh Tin-Hungh, maaih dauh gorx-youz yiem wuov jiex, ninh zuqc, ninh buov in, yienx in, ninh oix zuqc mingh jaiv yangh in. Liuz nor, yie mbuo za'laaic laengz zingh Tin-Hungh bun jienv bangc qangx norm qangx, yie mbuo i hmuangv duqv nzuonx taux jiex mbuo nyei Cao Bằng, yie mbuo nyei loz-dorngx dongh mbuo cuotv seix wuov. Nzuonx taux liuz, bun deix tengx mangc jienv yie mbuo nyei fu'jueiv, tengx buov. Liuz nor yie mbuo daaux njiec aengx duqv zipv jienv m'dauh mienh muoz-doic daaih. Yie aengx ganh dorh ninh mingh taux Hà Nội. Liuz nor ninh caux jienv wuov deix janx yiem, buatc ninh nyei die maa nzauh gau, yaac maiv haih naaiv haaix norm zorng-mbenc bun ninh. Laengz zingh gaax Tin-Hungh, yietc zungv daaux nqaang nzuonx mangc buatc Tin-Hungh nzie yaac dorh, yaac ziex nyungc nyei, yie mbuo i hmuangv yaac Tin-Hungh yaac ganh mbenc, yaac m'dauh gorx-youz Tin-Hungh yaac mbenc. Za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh camv gau. Liuz nor jiex daaih se yie mbuo naaiv jiu-baang, Thái Nguyên jiu-baang, jiex daaih yie mbuo juangc jienv ndau wuov gapv jaax, ndau wuov koi hoqc sou, weic zuqc mv deix ziex hnoi fatv naaiv yie mbuo duqv dingh horqc dorngh mv zuqc doqc sou. Ziex norm domh horqc dorngh, doqc tong nyei horqc dorngh yiem naaiv Thái Nguyên juangc jienv mbenc mienh lunx nyei daaih, gengh nauc nyitc gau. Naaiv dangh njiec nqaang mbuo gorngv oc. Liuz nor yie mbuo nyei aengx daaux nzuonx yie mbuo doqc sou nyei jauv. aengx taux yie mbuo nyei fu'jueiv i biei biaa dauh yiem naaiv baengh orn yaac njien-youh nyei, yaac muonz-muonz caux juangc jienv caangh laangh daux gaux. Laengz zingh yietc zungv daux gaux weic yie mbuo nyei biauv nyuoz, aengx caux yie mbuo mv deix ziex dauh dorn. Yie nyei gong se mangc haaix hnangv doqc sou. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc bun dorc naaic. Laengz zingh Sen. Taux nqa'haav mbuo nyei Li oc. Li aac, gorngv deix mbuox yie mbuo meih longx nyei fai? Laengz zingh dorc naaic bun qaqv. Tov zuov yietv taux mbuo yie guanh yiem naaiv, aengx zuov yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv mangc dienx daaih ih muonz oc. Yie ganh nor, sueih mienh buonc yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie mbuo duqv tiuv dorngx daaih yiem naaiv siang-dorngx doqc sou nor, yie mbuo duqv dingh zaux biauv naaiv ga'hlen ndongc haaix liuz, aengx jiex daaih nor, naaiv norm leiz-baaix yie mbuo juangc jienv aengx doqc sou jiez gorn hnangv. Yietc zungv se longx nyei, laengz zingh Ziouv. Yie nyei se mbuo naaiv hnangv oc. Naaiv mangc haaix yie mbuo fai? Li gorngv ziangx mi'aqv. Yie buatc Li dingc dingc nyei hnangv nor liuz, mv haiz Li mi'aqv. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh taux yie ganh nor, yie yiem naaiv longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh yiem wuov norm leiz-baaix jiex daaih yiem Sien Lorh naaiv. Ih zanc nor za'gengh zien nor benx yuoqv nyei ziangh hoc mv baac yie ganh, mbuo yietc hnoi nor yie ganh haiz lungh ndorm nor jiez sin daaih zuangx, lungh aanx nor haiz yuoqv, aengx lungh hmuangx deix duih mbiungc hnangv naaiv. Haiz maaih buo norm, ninh mbuo heuc haaix nyungc, maaih 春季 lorz haaix wuov nyungc wuov. Benx season wuov. Yietc hnoi maaih ziex nyungc zuangx, yaac maaih mbiungc hnangv naaic nyei wuov. Mv baac zoux hnangv naaiv nor zoux bun mbuo yiem naaiv ziex dauh nor, ninh mbuo butv deix zuangx. Mv baac yie se longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh goux jienv. Cuotv liuz naaiv nor yie mbuo zoux gong hnangv. Yie ganh aengx zoux gong yiem naaiv Sien Lorh maiv hnyungv siang, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz taux mbuo jiez gorn nor, tov fin-saeng tengx mbuo dorh mbuo daux gaux ih muonz. Tov fin-saeng, kaiv fuqv fin-saeng oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec meih Ziouv, dorh jienv yie mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, longx nyei, yaac meih Ziouv ganh gunv jienv. Ziouv aac, aengx meih Ziouv bun ziangh hoc yie mbuo ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv mingh lunx mienh nyei guanh. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv za'gengh haih duqv buangh cingx daaih mingh lunx mienh camv nyei. Yie mbuo dongh yie mbuo cuotv mingh yie mbuo duqv haiz ninh mbuo gorngv ninh mbuo muangx naaiv dienx taaih daaih mingh lunx mienh la'haaix, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yaac fih hnangv nyei, yie mbuo tov zuiz yie mbuo nyei gong, yie mbuo joux joux nyei waac fai yie mbuo zoux haaix nyungc bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac tov meih Ziouv dorh mingh lunx mienh daaih haih buangh yie mbuo, bun yie mbuo yaac haih kuinx ninh mbuo, haih benx doic laanh orn laanh nyei hnyouv. Yie mbuo nyei mbaeqc se haih bun mienh lunx hnamv meih Ziouv camv jienv faaux. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, ih muonz se yie mbuo oix gorngv taux meih Ziouv nyei waac yiem wuonh doz fin-saeng ninh duqv mbenc daaih. Yaac tov meih Ziouv tengx dorh jienv, yaac mv gorngv taux yie mbuo nyei biaa buon nyei sienx fim yaac fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih, tov meih Ziouv dorh oc. Ih muonz yie mbuo tov juix njiec haaix nor, tov meih Ziouv Yesu, dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Fin-saeng aac, taux mbuo aengx mangc deix jiex wuov norm leiz-baaix jiex daaih wuov, mienh caux mbuo yiem naaiv camv nyei mangc, yiem wuov norm leiz-baaix, Wuonh Sen duqv gorngv deix taux ninh nyei zauv, ninh nyei baengc, liuz buatc ziex dauh mborqv fienx daaih bun orn hnyouv camv nyei, yaac maaih 282 dauh bun buoz-ndoqv nyei bun hnamv nyei daaih, aengx maaih 195 comment. Yie duqv doqc nyei, doqc camv nyei, nzengc camv nor se benx ninh mbuo bun mba'nziu daaih, bun biangh daaih hnangv naaic. Laengz zingh camv. Yaac aengx maaih 50 dauh mienh share, aengx maaih 11, aav lamh 12 cin dauh lomh nzoih mangc yiem naaiv. Laengz zingh yietc zungv camv oc. Tengx jienv mangc aengx tengx jienv share. Za'gengh mbuo longx hnyouv haic, yie mbuo yiem naaiv za'gengh longx hnyouv haic. Yaac aengx taux mbuo aengx lomh nzoih muangx diuh nzung. Tov fin-saeng bungx nzung bun mbuo muangx, lomh nzoih muangx. Ih muonz diuh nzung nor. Diuh nzung ndau wuov Li ginv daaih, mbuox Li naaic gaax ninh ginv daaih hnangv nor, ninh ginv daaih nzung hnangv nor oc, ndaangc bungx aqv. Weic haaix diuc ginv diuh nzung wuov? Laengz zingh fin-saeng oc. Se gorngv taux yie ginv naaiv diuh nzung nor, yiem mbuo nyei 1 hlaax nor, mbuo maaih yietc norm hoc-dauh nor, ih hitv mbuo bieqc 4 hlaax daaih gorngv taux daaux dangh nyei gong fai hnamv nor, yie hnamv gan jienv wuov mbuo nyei hoc-dauh 1 hlaax nor, yie cingx lorz duqv naaiv diuh nzung daaih oc. Ok, hnangv nor mbuo mingh muangx oc, mbuo mingh muangx. zingh fin-saeng, laengz zingh Li dongh ginv diuh nzung daaih bun mbuo lomh nzoih muangx. Aengx taux norm ziangh hoc nor, mbuo zuov jienv muangx yietc diuh gouv, sienx fim gouv. Ih muonz se Wuonh Sen oc, dorh diuh gouv bun mbuo lomh nzoih daaih muangx. Zuov jienv muangx oc, Sen aac, yie mbuo za'gengh oix muangx haic. Tov zuiz ziangh hoc bun Sen oc. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc naaic. Hnangv naaiv yietc nzunc mbuo aengx juangc jienv borqv jienv ziangh hoc. Ih muonz nor, maaih diuh gouv nangv nyei, mv taux biaa buonc, mv baac mbuo oix muangx longx-longx nyei cingx daaih haih bieqc hnyouv. Weic zuqc nyei mienh waac gorngv nziex mv nangc junh fai mv nangc yauc, mbuo oix zuqc muangx longx oc, muoz-doic aac. Hiuv yie cuotv qaqv cuotv qiex gorngv norm gouv aqv, mbuo oix zuqc muangx longx. Mv zeiz dangh muangx mv hiuv laaic gorngv haaix diuh gouv zuqc naaiv haaix oc. Tov fin-saeng borngz yie bungx dauh ong cuotv daaih bun mienh muoz-doic mangc oc. Ih muonz nor, yie oix gorngv taux loz-hnoi, gengh lauh haic loz-hnoi maaih dauh hungh nor, ninh gunv ninh nyei deic-bung, gunv ninh nyei ndau-touv longx haic, ninh nyei guoqv zaangc nyungc-nyungc yaac sung, haaix nyungc ninh nyei zoux daaih ninh gunv nyei nyungc-nyungc yaac buatc yaauc. Hnangv naaic nor, liuz aengx maaih yietc hnoi, ninh gorngv, Aav, mbuo oix zuqc mingh saau mangc gaax mbuo nyei guoqv zaangc deic-bung. Liuz ninh gengh mingh saau mangc ninh nyei norm-norm dorngx, guangc jienv ziangh hoc mingh, guangc jienv ziangh hoc mingh saau mangc ninh nyei guoqv zaangc dongh ninh gunv nyei liuz, ninh mingh lauh nyei liuz nqaang, hoz nqaang njiec daaih, ninh aengx daaux nzuonx taux ninh nyei dorngx, dongh ninh mbuo heuc zoux hungh yiem nyei dorngx wuov. Ninh mingh taux lauh haic weic zuqc ninh nzuonx daaih ninh zuqc ninh nyei zaux mun haic. Ninh nyei zaux mun haic, ninh gorngv, Nyei zaux mun haic, za'gengh maiv haih diev, weic zuqc da'yietv nzunc yie yiem yie nyei maengc yangh jiex ndaauv jiex nyei jauv, aengx yangh jiex maiv benx jiex nyei mbaengx, maiv yangh jiex maiv benx jiex nyei jauv. Liuz meih mbuo hiuv duqv dauh hungh ninh cuotv yietc diuh leiz laaix za'gengh lengc jeiv gau. Mbuo muangx duqv laaix mbuo duqv haih mv oix, mv hiuv duqv dauh hungh laaix mbuo haaix nyungc oc. Ninh cuotv yietc diuh leiz daaih, ninh mbuox ninh nyei baeng njiec ga'ndiev nqa'haav hingv mingh, yietc zungv taux ninh nyei guoqv zaangc taux haaix norm dorngx, ninh heuc ninh mbuo lorz ngongh ndopv daaih beu nzengc taux ninh nyei ndau-touv nyei dorngx. Heuc laaix deix laaix beu nzengc taux ninh nyei jauv taux haaix, ndie taux haaix beu nzengc. Yietc zungv laaix oix zuqc longc nyaanh zinh camv nyei, liuz aengx zuqc longc ngongh ndopv za'gengh camv gau. Domh gengh nyaanh zinh hlo gau mbuo mv haih fungc saauv, weic zuqc beu yietc norm deic-bung nyei ndau-touv nor mv haih gorngv duqv buatc zoqc fai oc, za'gengh camv haic. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Maaih norm hnoi lorqc, maaih dauh ninh nyei bou ninh nyei baeng za'gengh siev jienv maengc diev jienv yaac njiec norm naaic bun ninh, weic zuqc hungh naaic mv hungh haic gorngv, hungh laaix mbuo mv hungh haic, mbuo aengx gauh guai hungh mingh njaaux hungh oc. Ninh gengh siev jienv ninh nyei maengc, siev jienv ninh gamh nziex nyei mv baac ninh oix corc zuqc naaic. Ninh gorngv, Meih weic haaix diuc naaiv haaix naaiv laaic norm zoux, dorh laaix ndui nyaanh camv ndongc laaix mingh longc, maiv lamh longc nyei qangx? Ninh naaic gaax wuov dauh, Se gorngv meih hnamv, meih longc yietc kuaaiv ngongh ndopv laaix fai nyei, beu jienv meih ganh nyei zaux lorqc, ninh zungv longc mi'aqv. Meih mbuo hiuv duqv m'dauh hungh hnangv haaix nor hnamv nyei fai? Ninh gengh hnamv camv gau, camv gau, weic zuqc hnangv haaix nor yie zoux hungh, yie oix zoux hnangv haaix mv duqv. Yie hnangv haaix nor mbenc lengc bung lingc njiec daaih hnangv haaix zoux mv duqv. Meih yietc dauh bou nyei mienh, aengx meih siev mienh daaih gorngv yie. Ninh gengh yaac mbuoqc horngh yaac maaih lamh hnamv camv gau. Liuz njiec nqa'haav hingv taux lauh nyei liuz ninh aengx gorngv, ninh sinx diev jienv, O, za'gengh hnangv laaic. Hnamv daaih dauh gorngv yaac maaih eix leiz zeiz nyei. M'dauh meih se gorngv, Meih caux nyungc mv zorqv daaih ngongh ndopv zoqc nyei daaih beu jienv meih ganh nyei zaux zuqv longx aqv. Liuz ninh muangx taux ziangh hoc ninh muangx njiec taux m'dauh m'sieqv gorngv nyei waac liuz ninh za'gengh goiv yienc. Liuz da'nqaang hlaax hingv, Ninh buatc heuc ninh mbuo zorngv lungh ndopv daaih zoux yietc laengc hei bun ninh dapv jienv. Ninh maiv zuqc zaux yangh, maiv zuqc zaux mun. Liuz nor, mbuo buatc mienh muoz-doic aac, gouv gorngv daaih nangv nyei, bun mbuo hiuv duqv haaix nyungc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv yiem mbuo nyei hnamv fai yiem mbuo nyei mangc, liuz mbuo gorngv mbuo mv ganh zuqc goiv yienc nor, mbuo yaac mv haih buatc. Hnangv jaax yie mbuo Janx-Zei maaih joux waac gorngv, mbuo ganh hnamv oix mingh goiv mienh laaix, mbuo haih hnangv butv ndin mienh. Se gorngv mbuo mv ganh goiv mbuo ganh nor, mbuo mv haih. Liuz m'dauh hungh naaic, haaix nyungc mbuo hiuv duqv hungh, haaix nyungc ninh yaac maaih nyei, ninh oix zoux nyungc yietc duqv, mv baac ninh zuqc hnamv, o, gengh maaih leiz nyei, ninh mungz ninh goiv yienc zoux diqv gaaiv dorn hnangv zoux laengc hei daaih, mv zuqc ndortv zinh nyaanh, mv zuqc ndortv ziex ngongh paan ngongh ndopv, dorh mingh beu jienv deix jauv. Hnangv naaic nor, mbuo buatc caux gorngv naaiv diuh gouv njaaux taux yie ganh nyei maengc. Maaih norm ziangh hoc mbuo ganh nor gengh haiz, ai, mbuo ganh hnangv haih goiv yienc kungx hnamv goiv yienc lungh ndiev. Mbuo haih oix goiv yienc lungh ndiev oc, za'gengh zeiz nyei. Hnangv gorngv mbuo ganh nyei hnamv taux mbuo ganh nyei mba'nziu jangx jienv, ei gorngv mbuo ganh goiv yienc yiem lungh ndiev, haaix dauh se mangc, haaix dauh se goiv yienc. Ei gorngv mbuo mv goiv yienc, mbuo haaix zanc, yie ganh nyei maengc mv goiv yienc, haaix zanc se za'hnangv wuov. Liuz nor, yie hoqc duqv yietc diuh, oix ganh ziepc zuoqv bieqc ganh nyei maengc, goiv mbuo ganh nyei maengc liuz, mbuo haih seix duqv yiem ziex nyungc nyei mueiz daaih. Jienv longc jiex se seix duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mueiz, liuz seix duqv Tin-Hungh nyei kuv mueiz yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, yie jangx taux Ziouv Yesu gorngv maaih joux Ging-Sou yiem Lugaa 6 zaang wuov, ninh njaaux taux mbuo ganh, meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing laaix maaih qaqv, maaih nqanx la'fapv, yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing yaac maaih nqanx ndiangx? Oix mingh tengx mienh gueix, mv baac mbuo ganh nyei corc maaih jienv. Yietc diuh gouv nangv nyei, mienh muoz-doic aac. Mbuo zaah mangc za'gengh zien hnangv naaic, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei auv fai mbuo oix goiv yienc mbuo nyei auv, mv haih, mv haih. Meih mv haih zueiz njiec ninh m'nqorngv-famv, oix niouv ninh guix mv bung fai niouv ninh guix mv bung, niouv ninh daaux nzuonx goiv yienc mv haih. Da'yietv jiex, meih oix goiv yienc meih ganh lorh, ninh corc buatc jienv diuh sic lorh. O, weic mbuo hnamv ninh lorh mbuo goiv yienc, ninh haih mbongc hnyouv. Yietc zungv gorngv ninh aengx ziangv gau, za'gengh buatc dauh hungh. Se gorngv ninh mv goiv yienc lorh, yaac ndortv zinh nyaanh, yaac ndortv ziex paan ngongh ndopv. Ih jaax mienh lorz ngongh ndopv nyanc ndopv maaih, ninh dorh mingh beu jauv, mbuo ganh hnamv gau, korv-fiqv gau, nyaanh zinh korv-fiqv orqc. Hnangv naaic oc, laengz zingh camv yietc zungv mienh muoz-doic aac, yietc diuh bun mbuo buatc taux mbuo mv nungh mauv jienv mingh goiv yienc mienh, mv nungh mauv jienv mingh goiv yienc baamh gen. Mbuo ganh ndaangc lorz zoux laengc hei an jienv bun mbuo dapc, zaux mv mun duqv aqv. Mv nungh hnamv taux ganh dauh, mv nungh gorngv oix goiv yienc wuonh doz fin-saeng fai oix goiv yienc guei sen fin-saeng oc, mv nungh hnamv. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh caux meih mbuo dongh yiem yaac bun mbuo duqv jiex yietc norm gouv nangv nyei, bun mbuo zipv duqv yietc diuh oc gengh zien haiz dauh hungh, dauh hungh gorngv haiz dauh hungh hnamv buatc naaiv gengh horpc nyei, longc zuqc nyei. Hnangv naaic ninh zorqv daaih longc, gengh zuqc dorngc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Sen, za'gengh gouv nangv baac ninh nyei eix leiz hlo nyei, ndaauv nyei. Hnangv naaic yie ganh haiz hnangv naaic, yaac tengx duqv ziex dauh nyei. Maaih ziex nzunc mbuo hnangv naaic nyei, mbuo kungx zimh jienv mingh oix goiv ga'nyiec hnangv hnangv, mv baac la'kuqv ganh mingh. Ziex nzunc mbuo maaih deix mbuo maaih ziangh hoc hnangv naaic. Laengz zingh Sen duqv dorh diuc gouv daaih bun mbuo aengx mangc taux mbuo ganh hnangv naaic. Yie aengx tov diqv dien ziangh hoc, tov diqv dien ziangh hoc dorh naaiv, yie oix gorngv diuh, yaac benx zingh ginx, yaac benx yietc diuh tong fienx mbuox yietc zungv mienh muoz-doic. Liuz nor jiex ndaangc tong fienx, mbuo juangc jienv mangc norm video, liuz yiem maanc tong fienx, liuz maanc zoux zingh ginx oc. Tov fin-saeng tengx bungx norm video. Mienh lunx Việt Nam. Duqv jiex mbuo zangv maaih mbaih duqv mbui, fih hnangv nduqc jiex zaux maaih haaix yaangh. Nduqc laanh ganh maaih jorm hnyouv zoux, nduqc laanh ganh gengh yaac zoux maiv duqv. Tin-Hungh bun mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc nyei gong. Se gorngv mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong, se gorngv mbuo maaih laanh tengx laanh, Ziouv nyei gong cingx haih zoux duqv ziangx. Maaih gunv zoux diex maa janx nqoi janx, mbuo yietc zungv mienh lunx juangc jienv. Kouv fai aqv mbuo juangc hnamv zinh Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo juangc jienv fu-sux yaac bun zaangc Tin-Hungh, daaih juangc jienv juix kuv fienx bun taux gorx-youz. Gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, yie gormx lungh ndiev yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh bun mbuo yietc laanh maaih yietc nyungc nyei gong. Se gorngv mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv nyei gong, se gorngv mbuo maaih laanh tengx laanh, Ziouv nyei gong cingx haih zoux duqv ziangx. Maaih gunv zoux diex maa janx nqoi janx, mbuo yietc zungv mienh lunx juangc jienv. Kouv fai aqv mbuo juangc hnamv zunc Ziouv nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mbuo juangc jienv fu-sux yaac bun zaangc Tin-Hungh, daaih juangc jienv juix kuv fienx bun taux gorx-youz. Gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, yie gormx lungh ndiev yiem norm-norm dorngx. Aamen. Fin-saeng aac, fin-saeng mangc norm video, fin-saeng haiz lunx njiec 20 hnyangx fai mv gaengh? O, lunx njiec camv nyei, mv lunx njiec mv baac jangx taux zinh ndaangc, ndau wuov, houh saeng ziangh hoc aqv. Lunx mienh nyei wuic. Weic zuqc haaix diuh yie bungx diuh video, yie oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh weic zuqc ih hnoi yie mbuo yiem Taiv Nguyen, Iu-Mienh doqc sou zoqc gau. Yietc nzengc a'jang douc video naaic mbuo buatc kungx Janx-Miuh, Janx-Zei yaac mv maaih. Kungx Janx-Miuh camv dingc. Liuz maaih Iu-Mienh, yie mbuo caux yie nyei i ziex dauh i faix-faix naaiv hnangv, liuz mv maaih Iu-Mienh. Liuz mbuo hnamv jaax daaih mienh muoz-doic mv gaengh duqv hiuv fai hiuv yiem Taiv Nguyen naaiv, naaiv Taiv Nguyen jiu-baang, yiem Taiv Nguyen maaih ziex norm domh horqc dorngh, haaix nyungc horqc dorngh yaac maaih. Liuz nor, mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv fai ninh mbuo mv fungx fu'jueiv daaih naaiv doqc sou. Za'gengh buatc yietc dauh fu'jueiv daaih naaiv doqc sou zoqc jiex maaih 3 hnyangx taux 4 hnyangx, yiem naaiv longx jiex maaih jiu-baang. njaaux mbuo lorz duqv buatc Tin-Hungh. Liuz mbuo yiem naaiv buo biei hnyangx liuz, cuotv mingh lorqc, mbuo lingh wuonh yaac hlo. Yiem haaix mbuo daaih souv duqv wuonv. Njiec taux naaiv mv norm wuic naaiv, yie mbuo ziex norm domh horqc dorngh daaih gapv jienv. Ninh mbuo doqc computer maaih dingc nyei horqc dorngh, doqc nyiec guoqv nyei waac nyei horqc dorngh, doqc music nyei waac nyei horqc dorngh, maaih camv nyungc horqc dorngh daaih caux juangc jienv. Naaiv se yietc diuh longx haic, weic zuqc yiem mbuo mbong zaangc za'gengh mbuo mienh lunx naaic mv maaih ziangh hoc, yaac mbuo yaac mv duqv hoqc hiuv taux mbuo ganh za'gengh zien sienx Tin-Hungh fai mv gaengh, fai sienx ei mienh gox, fai sienx ei mingh ndaangc nyei mienh. Naaiv yie buatc yietc diuh longx gau, se gorngv mienh muoz-doic mbuo buatc liuz, mbuo haiz hnamv taux, guaa hnyouv taux mbuo nyei fu'jueiv lunx, a'jang mbuo buatc mbuo nzengc lunx nyei, 10, 6, 7, 8, 20 hnyangx, 20 lengh hnyangx daaih naaiv doqc sou. Ninh mbuo yiem faix yiem lunx nyei ziangh hoc duqv hiuv Tin-Hungh, maaih horqc, maaih jiu-baang, maaih hnyouv hnamv taux, gengh longx haic. Yie buatc naaiv diuh longx haic, jienv haic. Oix mbuox taux yietc zungv mienh muoz-doic hnangv naaiv nor, se gorngv jiex norm hnyangx fai mienh muoz-doic oix fungx mbuo nyei fu'jueiv daaih doqc sou naaiv, jienv longc jiex maaih ndau wuov jiu-baang tengx mbuo goux. Naaiv se laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv mbuo duqv buatc taux mienh lunx daaih doqc sou yiem naaiv Taiv Nguyen se maaih ndau wuov ninh nyei jiu-baang goux jienv hnangv naaic nor. Tov juix ziangh hoc bun dorh naaiv oc. Laengz zingh Sen. Za'gengh longc jienv nyei fu'jueiv lunx nor, haih duqv doqc sou nor za'gengh longx haic. Gorngv Sen aac, gorngv haaix dauh mv hiuv duqv hnangv haaix nor, ninh mbuo heuc daaih naaic meih duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Se gorngv haaix dauh yiem go fai yiem fatv, da'faanh yiem Việt Nam, yie haiz Naamh Bung Maengx, Baav Bung Maengx zungv heuc daaih lorz yie mi'aqv. Ninh mbuo oix bun fu'jueiv daaih liuz yie gorngv duqv nyei. Ninh mbuo bun fu'jueiv daaih naaic zaqc fu'jueiv oix doqc haaix nyungc, bieqc haaix bung jauv, ganh mbenc jienv. Yie yiem mbienc lorz yie haih tengx mbuox zoux sou nyei nyungc-nyungc. Yie gorngv hnangv naaic mbuox ninh mbuo mienh muoz-doic yaac tengx jienv. Da'yietv, Tin-Hungh tengx mbuo daaih taux naaiv, jiu-baang tengx mbuo goux jienv gengh longx haic. Yie ganh yaac duqv orn hnyouv weic jiu-baang. Laengz zingh camv. Yaac aengx taux ziangh hoc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi ih norm hlaax nyei hoc-dauh se gorngv daauh dangh nyei gong. Ih hnoi wuonh douc fin-saeng dorh Ziouv nyei waac taux norm hoc-dauh daaih gorngv taux mbuox taux mbuo, tov bun zuiz ziangh hoc bun fin-saeng oc. Ok, laengz zingh oc. Ndaangc jiex tov Kei Fu Saeng tengx yie zorqv nyei PowerPoint faaux oc. Ok, laengz zingh yie naaiv dongh naaiv aqv. A'hneiv zorqv yie yietc zungv mienh muoz dongh liouh hnyouv mangc dienx taaih, mangc fai muangx, dongh mbuo caux bouc zatv daaih buatc fai, fai mbuo za'gengh maaih hnyouv siev jienv ziangh hoc zimh caux yie mbuo mienh lunx nyei dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux bun mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc muangx liuz maaih yietc nyungc haih tengx haih orn mbuo oc. Ih norm ziangh hoc mbuo taux ziangh hoc mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac. Liuz yiem naaiv 4 hlaax 2025 yie mbuo cuotv nyei hoc-dauh se gorngv zoux daauh dangh nyei gong. Ging-Sou gorngv daauh dangh nyei hnamv orqc, mv baac yie mbuo gorngv zoux daauh dangh nyei gong. Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc ei. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz, haaix nyungc coqv jiez gorn naaic mbuo haiz jorm hnyouv, mbuo haiz oix gau, mbuo haiz jienh, zoux haaix nyungc yaac oix zoux, zoux oix liuz hnyouv zoux. Mbuo sienx Ziouv, mbuo hnamv Ziouv fai hnamv mienh jiez gorn naaic za'gengh hnamv liuz hnyouv. hnamv liuz mbuo haih maaih nyei mbuo haih hnamv liuz. Mv baac ziangh hoc jiex mingh lauh deix, dongh ndaangc mbuo funx daaih benx maaih jaax-zinh longc jienv jiex naaic, ninh gunv zoux gunv namx jienv mingh, zaamv jienv mingh. Naaiv Ging-Sou gorngv naaiv se gorngv taux hnamv nyei jauv. Daauh dangh naaiv se gorngv taux E^fe^so Zingh jiu-baang. Jiez gorn ninh mbuo hnamv camv gau, hnamv Ziouv oc. Liuz da'nqaang maaih camv nyungc hnamv daaih yiem naaiv baamh gen ziex nyungc la'haaix, njien-youh nauc nyitc, zoux bun ninh mbuo hnamv Ziouv nyei jauv ndortv njiec. Ging-Sou gorngv ndortv njiec oc. Yie sienx gorngv bungx lorz fai haiz mv longc jienv hnamv nyei jauv liuz cingx daaih maiv jangx taux dongh hnamv nyei jauv longc jienv, cingx daaih ndortv njiec yiem hnamv nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo mangc mbuo hnamv Ziouv, hnamv mienh, mbuo sienx Ziouv nyei jauv yaac daaih hnangv naaic nyei, zeiz nyei fai mienh muoz? Zeiz nyei oc. Mbuo jiez gorn mbuo sienx Ziouv naaic siev camv gau, mv zeiz, siev camv gau. Oix hnamv Ziouv, oix duqv sienx Ziouv hnangv. Mv baac ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei jauv, hnamv Ziouv nyei jauv, hnamv mienh nyei jauv, mbuo za'gengh ndortv njiec go gau. Weic naaiv mbuo oix zuqc daaux nzuonx daaih zoux daauh dangh nyei gong. Se gorngv mbuo mv zoux nor, dongh ih zanc mbuo zoux jienv, mbuo sienx jienv, mbuo hnamv jienv naaic, mbuo hnamv daaih nzie mienh, mbuo zoux daaih haaix doic hmien hnangv, mv baac mbuo mv liuz hnyouv. Liuz ih jaax hnoi mbuo buoqc zaangc nyei jauv naaic daaih hnangv naaic, mbuo daaih mingh mingh zoux zoux hnangv, mbuo mv liuz hnyouv. Mbuo zoux goiv yienc. Yie mbuo Janx-Zei Guoqv maaih joux waac ninh gorngv, nyungc-nyungc mbuo haih goiv yienc, goiv mbuo nyei za'eix zoux nyei, mv baac ninh nyei eix leiz mv dungx tiuv. Buoqc zaangc nyei jauv fai mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, mv baac mbuo haih goiv yienc hnangv nor gauh mbienc, hnangv wuov nor gauh mbienc, sueih gorqv-fingx nyei eix leiz, fiem-fingx. Mv baac ninh nyei domh eix leiz se dorh mienh taux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, jiex Tin-Hungh nyei njoux en jiex Ziouv Yesu, mv dungx goiv yienc hnangv naaic nor orqc. Weic naaiv ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv longc ziex ziepc buon mbuo gorngv taux zoux daauh dangh nyei gong. Mbuo bangc naaiv yiemc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv orqc. Mbuo mangc mingh da'yietv nyungc gong mbuo qiemx zuqc zoux. Da'yietv se sienx Ziouv. Zinh ndaangc hnoi mbuo sienx Ziouv naaic mbuo haiz yietc nyungc longx gau, haiz duqv sienx Ziouv naaic hnangv gorngv zaax duqv njoux mi'aqv. Lungh muonz zanc yaac haiz mingh zoux leiz-baaix, da'faanh gorngv duqv mingh leiz-baaix biauv, duqv mienh ginv faaux baaux nzung, duqv mienh ginv hnangv ih jaax hnoi se gorngv mbuo faan yietc diuh nzung duqv mienh ginv daaih bungx cuotv naaiv dienx taaih. Yie sienx gorngv zoux nzung nyei mienh naaic a'hneiv gau, a'hneiv gau mv zeiz. Duqv camv mienh muangx, duqv Ziouv nyei bou ginv daaih weic zuqc maengc puix, cingx daaih ginv faaux daaih bungx cuotv. Mv baac naaiv nyungc naaiv jorm, jorm siepv gau. Jiex mingh lauh deix, mbuo haiz sienx Ziouv nyei jauv, jorm nyei jauv, daauh dangh nyei gong naaiv mbuo haiz mv longc jienv mi'aqv, mv maaih jaax-zinh mi'aqv, mbuo bungx lorz, mbuo bungx ndortv njiec mbuo ganh. Jiez gorn ndortv njiec mbuo nyei sienx Ziouv nyei jauv, mbuo buatc mv longc jienv liuz ziouc daaih zoux daaih bun mbuo faan nzung, baaux nzung nyei jauv mbuo mv longc jienv, nyei daaih mbuo bungx ndortv yiem mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo buatc taux weic zuqc mbuo mv buatc sienx Ziouv nyei jauv, mbuo mv benx longc jienv, mbuo mv jorm hnangv daauh dangh wuov. Weic naaiv da'yietv nyungc mbuo oix zuqc faan nzuonx zoux daauh dangh nyei gong se sienx Ziouv. Naaiv Ziouv nyei waac ninh yiem 2 Ko^lin^to 13 zaang da'3 yiemc ninh hnangv gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Meih mbuo maiv hiuv duqv Giduc Yesu yiem meih mbuo gu'nyuoz fai? Cuotv liuz meih mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Sienx Ziouv, da'yietv se oix zuqc zaah mangc gaax mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Mv zeiz mienh zuqc zaah lorqc. Mienh zaah nor hiuv deix baav hnangv. Mienh zaah nor, meih daaih laaix sienx Ziouv, corc zoux mv nyungc jauv, zoux mv nyungc jauv niaa. Meih laaix sienx Ziouv mv baac corc zoux ziex nyungc cou gau. Mv baac mbuo ganh hiuv duqv mbuo sienx Ziouv mv sienx Ziouv mbuo hiuv nyei. Da'yietv maaih Ziouv hiuv. Da'nyeic Saadaan hiuv. Saadaan hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv fai mv sienx hiuv nyei. Da'faam mbuo ganh hiuv. Hnangv naaic maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, ndongc haaix zungv maaih mbuo hiuv, maaih Ziouv hiuv, maaih Saadaan hiuv. Ga'nyiec bou tong mienh ninh mbuo hiuv se hiuv deix baav, weic zuqc mbuo nyei maengc se gorngv za'gengh sienx nor, ninh biux mengh cuotv daaih, ziangh biouv cuotv daaih hnangv naaic nor hnangv. Weic naaiv daauh dangh fai zoux daauh nyungc, zoux daauh dangh nyei gong, da'yietv se oix zuqc sienx Ziouv. Sienx Ziouv oix zuqc zaah ganh mangc gaax za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. sienx ei mienh. Buatc sienx hnangv gorngv maaih njien-youh, nauc nyitc, orn-lorqc, hnangv gorngv haih patv daanh baaih nyei, haih baaux nzung nyei, hnangv gorngv mingh haaix ndau yaac mingh ziangh guanh nyei, mv baac mingh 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 zungv hiuv duqv mingh haaix. Haiz gorngv mienh mingh mingh, mienh mingh ndortv kotv yaac mingh. Naaiv mv zeiz zien sienx Ziouv. Zien sienx Ziouv mbuo zuqc zaah ganh. Mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv mienh buatc mv buatc baac, mienh hiuv mv hiuv baac, mienh horpc hnyouv mienh mv horpc baac, mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv. Mienh mangc piex yie, yie mv longc jienv, yie longc, yie mv zeiz, yie gamh nziex jiex nzeix Ziouv nqemh yie nyei maengc. Mienh nqemh mv dungx gamh nziex, nzeix Ziouv nqemh hnangv orqc. Naaiv se oix zuqc zaah ganh. Se gorngv zaah liuz mbuo hiuv nyei orqc. Ninh gorngv zaah liuz ganh mv gaengh oix zuqc kauv ganh. Meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx, oix zuqc kauv meih mbuo ganh. Tov zuiz yie mbuo haaix corc mv gaengh longx, tang Ging-Sou ziangh hoc deix nuqv haic. Kauv ganh. Doix a'jang Wuonh Sen bungx wuov video cuotv daaih wuov orqc, mienh lunx yie wuov jiex ninh mbuo njiec daaih. Njiec daaih naaic se gorngv mbuo mv zien sienx Ziouv nyei mienh naaic, o, nzunc yie mv daaih mv maaih fin-saeng mangc yie, mv maaih jiu-baang mienh gox buatc yie, mv nzunc yie njiec naaiv daaih yie bungx laangc aqv, yie duqv zoux ei ganh nyei hoic zoux aqv. Kauv ganh. Yiem jienv yietc norm dorngx mv maaih dauh buatc meih. Meih kauv mangc gaax meih sienx Ziouv Yesu fai mv sienx. Buatc mienh mingh nauc nyitc, buatc mienh mingh lungh muonz zanc heuc meih mingh nziaauc, buatc mienh heuc meih mv dungx doqc sou, njiec naaiv daaih nduov deix maa nyei nyaanh njiec daaih hnangv bungx lorz mingh zoux nziaauc ziex nyungc bli pa'laaix lo haaix fai? Naaiv hitv meih zuqc kauv ganh aqv. Naaiv se taan taux bun mienh lunx mienh oc. Mangc gaax ih hnoi ziouc meih kauv ganh, meih kauv mangc gaax meih zien sienx Yesu Giduc fai mv sienx. Naaiv yie sienx Yesu Giduc mv deix gong naaiv yie mv zuqc zoux, yie yaac mv horpc zuqc zoux. Yie mv zoux duqv weic zuqc maaih Ging-Sou nyei leiz dangv jienv yie. Yie oix zuqc hingh, kaux Ziouv nyei qaqv hingh. Hingh duqv jiex naaiv se meih kauv duqv hingh meih ganh. Bangc kaux Ziouv nyei qaqv kauv duqv hingh meih ganh. Yietc kang jiex yietc kang, gunv kauv gunv yoic, gunv kauv gunv liouc, gunv kauv gunv hlo faaux yiem Ziouv. Naaiv se sienx Ziouv. Naaiv se daauh dangh horpc zuqc zoux nyei gong. Da'yietv se sienx Ziouv. Ih zanc sienx Ziouv nyei jauv mbuo gorngv mingh zunh bun ga'nyiec mienh, weic zuqc mbuo ganh zungv buatc sienx Ziouv nyei jauv mv maaih jaax-zinh, mbuo ndortv njiec, bungx ndortv njiec, bungx ndortv daauh dangh nyei sienx fim, daauh dangh sienx nyei jauv mbuo bungx ndortv njiec. Weic naaiv mbuo oix zuqc nzuonx daaux nzuonx daaih zoux daauh dangh nyei gong se sienx Ziouv orqc, sienx Ziouv. Zaah mangc gaax, zaah mangc liuz kauv gaax jiex duqv fai mv gaengh. Naaiv se da'yietv ginc. Da'nyeic ginc, hnamv Ziouv. Da'nyeic ginc se hnamv Ziouv. Faa^laa^si daaih naaic gaax Ziouv Yesu, dongh wuov leiz-latc nyei jauv ziex nyungc ziex nyungc haaix diuc gauh longc jienv? Yesu gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz aqv. Sienx Ziouv liuz mv gaengh gaux, oix zuqc hnamv Ziouv. Naaiv se da'nyeic nyungc gong daauh dangh mbuo horpc zuqc zoux. Hnangv Ziouv nyei waac jangx mbuo gorngv jiez gorn orqc, yiem E^fe^so Zingh jiu-baang jiez gorn ninh mbuo hnamv Ziouv. Naaiv se Ziouv ganh duqv zipv mi'aqv. Mv zeiz Ziouv gorngv orqc, hnamv mangc gaax, daauh dangh meih mbuo hnamv yie, yie mv joux waac se Ziouv, mv baac ih zanc meih mbuo bungx ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh mbuo nor. Se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv, yie oix mingh meih mbuo naaic aengx zorqv nqoi meih mbuo nyei dangh jaax. Weic naaiv sienx Ziouv mv gaengh gaux, oix zuqc hnamv Ziouv. Weic mbuo bungx ndortv hnamv, bungx ndortv hnamv, bungx dingh laaih hnamv nyei jauv, hnamv Ziouv nyei jauv mbuo bungx ndortv mi'aqv, bungx ndortv orqc. Mbuo bungx ndortv mingh, mbuo mangc mv longc jienv, mbuo haiz ziex nyungc daaih torngv jienv zoux hnamv nyei jauv mv longc jienv, mbuo bungx ndortv. Da'yietv mbuo bungx ndortv hnamv Ziouv. Da'nyeic mbuo bungx ndortv hnamv mienh. Hnamv Ziouv nyei jauv mbuo haiz mv longc jienv, fongc horc maengc, fongc horc zinh nyaanh, fongc horc cong-mengh, fongc horc banh zeic, fongc horc ziangh hoc bun Ziouv, yie haiz mv longc jienv aqv. Weic zuqc se gorngv yie dorh mv deix qaqv, dorh mv deix ziangh hoc, dorh mv deix cong-mengh, yie cuotv ga'nyiec nor yie haih lorz duqv zinh gauh camv. Yie haih korv-fiqv haic. Ih jaax hnoi yie haiz mienh gorngv, bungx laangc gorngv, mv dauh naaiv, mv dauh naaiv yaac doqc Ging-Sou horqc dorngh buangv mi'aqv oc, mv baac mv zoux fin-saeng. Yie kanh maaih norm waac naaic nyei, yie se gorngv dauh doqc duqv Ging-Sou za'gengh bieqc hnyouv weic haaix diuc mv fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh maaih waac naaic yiem yie ganh nyei maengc. Orqc, weic haaix diuc? Jiu-baang mv maaih fin-saeng mv baac mbuo doqc Ging-Sou cuotv daaih, se gorngv mbuo hiuv Ziouv weic haaix diuc mbuo mv fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo hnamv Ziouv. Mbuo sienx Ziouv sienx dingc mi'aqv, mbuo oix zuqc hnamv Ziouv haaix nor, hnamv Ziouv ziouc oix zuqc mv dungx bungx ndortv dongh Ziouv nyei hnamv. Mbuo bungx ndortv, yie ganh orqc, yie ganh bungx ndortv Ziouv nyei hnamv camv gau. Bungx ndortv Ziouv nyei hnamv yaac bungx ndortv hnamv mienh. Se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv, mbuo mv haih hnamv mienh, weic zuqc Ziouv se hnamv nyei gorn. Yie zinh ndaangc hnoi yie buatc kuaaiv fangx ninh maaih buo nzaangc, buo ginc. Da'yietv, se gorngv maaih yietc dauh mienh ndorpc nor, zuangx mienh ndom-ndom nyei mingh mangc, oix tengx, oix njiec qaqv tengx dauh hlorv dauh gaeng nor, dorh ninh mingh ndie-sai. Naaiv se yiem ndaangc wuov gitv lungh ndiev gorngv taux mienh bungx ndortv nyei hnamv nyei oc. Da'yietv nor, haaix dauh ndorpc nor, ninh mbuo ndom-ndom nyei mingh tengx zorc, tengx jienv dauh gorx fai muoc fai juoh fai baeqv fai ninh mbuo ndorpc nor, zaangh guanh nor mingh tengx jienv ninh liuc leiz. Liuz jiex daaih bungx ndortv hnamv yietc ginc nor, aengx ndortv njiec kang nor, taux mv kang nor, haaix dauh ndorpc cie fai haaix dauh mingh ndortv ndiangx fai ndorpc nor mingh taux luo mv tengx aqv. Nanv jienv điện thoại phone naaiv nor, mingh aamx fangx, aamx fangx, o, live stream, ih hnoi o, yiem naaiv o, maaih mv dauh ndorpc cie o, naaiv, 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 mv baac mv tengx yaac aqv. Hnamv ndortv ninh, hnamv mienh ndortv ninh mv zeiz jiez gorn nor tengx. Liuz ih zanc naaiv dorh jienv mbuo nyei phone mingh ziu ziu mangc aamx fangx hnangv, mv tengx, ndortv mi'aqv. Liuz ih jaax hnoi aengx taux mbuo dongh yiem gauh nitv mbuo mv douc ziangh hoc aqv. Yaac mv maaih haaix dauh gorngv ndorpc liuz aengx mingh wuov mingh live stream fai mingh aamx fangx aqv, zungv maiv maaih haaix dauh taux aqv. Liuz ganh zorqv phone daaih daaux nqaang zorqv camera ziux daaih mv bung, o, ih hnoi yie ndorpc naaiv, yie ndorpc naaiv. Ganh zoux ganh. Hnamv mienh nyei jauv ndortv njiec, hnamv Ziouv nyei jauv bungx ndortv njiec. Weic naaiv oix zuqc hnamv Ziouv weic zuqc mbuo bungx ndortv Ziouv. Mbuo maiv ziouc gorngv muonc ndongc haaix, baac mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Ziouv weic zuqc mbuo bungx ndortv Ziouv mi'aqv orqc. Liuz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zoux hnangv dauh dangh wuov, fai oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv dauh dangh wuov. Hnamv mangc gaax, dauh dangh meih mbuo hnamv yie, mv baac ih zanc meih mbuo bungx ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zoux hnangv dauh dangh wuov nor. Goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv dauh dangh wuov. Baaux nzung liuz hnyouv. Ih jaax hnoi mienh lunx mienh oix lorz jienv siang-nzung mienh mingh baaux. Baaux baaux nor, ih hnoi baaux zorqv deix dongh wuov maengc zungv puix fiev daaih nyei sou nor baaux, yie longc liuz hnyouv baaux nzung ceng Ziouv aqv. Mv baac wuov dauh mienh nyei maengc, ninh nyei eix fiev daaih, ninh nyei eix leiz nor mv zeiz ceng Ziouv. Ninh nyei eix leiz oix fiev daaih bouh ninh nyei mengh dauh faaux. Oix ninh nyei eix leiz bouh daaih, baaux daaih ei naaiv baamh gen nyei nzung. Liuz horpc mienh, lunx mienh nyei hnyouv oix zorqv daaih baaux, liuz hnyouv gauh baaux ceng Ziouv, mv baac ninh eix leiz mv ceng Ziouv. Weic naaiv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv za'gengh liuz hnyouv baaux. Se gorngv yietc diuh loz-nzung, meih baaux 10 nzunc, 10 nzunc maaih 10 nzunc nyei eix leiz ceng Ziouv. Naaiv dauh dangh nyei hnamv yiem Ziouv, mv zeiz zunc yiem naaiv baamh gen mingh. Yie mv hiuv naaiv nor, mv baac ih jaax hnoi yie buatc naaiv yie se ganh zipv daaih hnangv lorqc, dongh wuov mbuo doqc waac-daau orqc. Mv baac nor yie ganh nor yie mangc buatc nor yie yietv doqc taux naaic yie jangx taux dongh zinh ndaangc wuov ih jaax hnoi luoz nyei nhạc rock nhạc rap, yie buatc hnangv naaic nor mingh. Liuz yie mv hiuv duqv yie, se gorngv mv baac ganh dauh ka'lengc zipv yie zipv hnangv. Mv baac nor se gorngv yie buatc laaic nor yie mv buatc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv fai mv buatc taux ceng Tin-Hungh yiem naaic. Naaiv se yie ganh hnangv orqc. Naaiv ih jaax hnoi mbuo baamh mienh mbuo oix zunc jienv naaiv baamh gen mingh, zunc jienv naaiv baamh gen mingh, bungx ndortv daauh dangh nyei eix leiz, bungx ndortv daauh dangh nyei hnamv Ziouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh wuov. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv mienh hnangv daauh dangh wuov nor. Zien leiz mbuo oix zuqc jangx jienv, zien leiz laaic ninh mv zeiz zien hnangv, mv baac ninh aengx yietc liuz mv goiv yienc. Se gorngv zien leiz zien nyei, ih zanc zien mv baac jiex mingh ninh goiv yienc nor mv zeiz zien leiz aqv. Ziouv Tin-Hungh Ging-Sou nyei jauv se zien leiz, yietc liuz mv goiv yienc. Taux mbuo mv seix jomc yaac fih hnangv, taux nqa'haav seix jomc yaac fih hnangv, taux Ziouv aengx daaih, yietc liuz mv goiv yienc. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo zoux daauh dangh nyei gong, da'yietv se sienx Ziouv, da'nyeic se hnamv Ziouv, da'faam se ziangh bun Ziouv. Ziangh bun Ziouv. Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Ziangh bun Ziouv se ziangh weic Ziouv. Ziangh weic Ziouv. Naaiv Baulo ganh gorngv orqc, yiem Fi^lipv^poi da'1 zaang 21 yiemc, Yie ziangh jienv se ziangh weic Giduc. Zeiz nyei, mbuo mouz dauh, yie ziangh daaih yie oix liuc leiz yie nyei auv, yie nyei nqox, yie nyei fu'jueiv, yie nyei diex maac lo haaix. Naaiv se yietc nyungc dongh wuov Ziouv bun mbuo daaih mbuo oix zuqc liuc leiz sung deix gong-jauv. Mv baac yiem lingh wuonh nyei jauv, yiem sienx fim nyei jauv, mbuo oix zuqc ziangh daaih weic Giduc fai ziangh daaih weic Ziouv. Mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mv zeiz ziangh weic ganh nyungc yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Oix zuqc ziangh daaih weic Ziouv Yesu Giduc, hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Weic haaix diuc yie nyei nqaang yie an jienv dongh norm fangx? Weic zuqc mbuo yiem naaiv 4 hlaax mbuo jangx taux Ziouv Yesu Giduc siouc kouv weic mbuo, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih norm ziangh hoc daaih jangx jienv. Yie mv zeiz bungx waac-maux, mv baac yie mbuo biauv zoux hmuangv doic taux Ziouv Yesu siouc kouv yiem leiz-baaix feix, maaih bung heuc leiz-baaix feix, maaih bung heuc leiz-baaix hmz, maaih bung heuc leiz-baaix feix fai leiz-baaix luoqc, sueih ziex bung heuc. Yie mbuo taux laaic liuz, yie mbuo ndaangc yie mbuo corc zoux liangx-ndeic nor, yie mbuo za'gengh dih njiec, yie mbuo mv zoux. Maiv gunv lungh duih mbiungc ndongc haaix horpc bun yie mbuo horpc zuqc njiec buonv njiec nyim gau, mv baac yie mbuo biauv zong hmuangv doic yie mbuo za'gengh yiem biauv, yie mbuo oix maaih norm ziangh hoc daaih jangx taux Ziouv siouc kouv weic yie mbuo, ziangh weic Giduc. Mienh muoz, yie sienx gorngv maaih deix zoux gauh longx yie mbuo biauv zong hmuangv doic, yie sienx dingc hnangv naaic liuz gunv zoux jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv ziangh weic Giduc oc, ziangh weic Giduc se naaiv nor ziangh bun Ziouv se ziangh weic Ziouv. Liuz da'nyeic ginc se ziangh bun Ziouv se aengx ziangh weic mienh. Ziangh weic Ziouv mv ziangh weic mienh, yie sienx gorngv naaiv ninh i nyungc doix-dangc nyei mingh. Ninh mv haih ndutv, ndutv mv bung nor wuov bung ninh mv haih yiem. Oix haih zuqc hnangv naaic, ziangh bun Ziouv se ziangh weic Ziouv, ninh aengx ziangh weic mienh. Hnangv Baulo gorngv, mv baac se gorngv yie ziangh jienv haih zoux duqv maaih longx, maaih lamh longc nyei gong gauh camv, yie yaac maiv hiuv duqv oix zuqc ginv haaix diuc gauh longx. Naaiv i diuc baeng jienv yie, yie haih oix mingh caux Giduc yiem, gauh longx naaiv maiv maaih aqv. Mv baac yie ziangh jienv se weic meih mbuo, ziangh jienv se weic meih mbuo gauh longx, gauh longc jienv jiex. Weic naaiv yie hiuv dingc yie corc oix zuqc yiem seix zaangc, yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx zuangx mienh gauh gan duqv longx meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Maaih camv mienh nyei maengc fih hnangv nyei. Naaiv se Baulo oc. Maaih camv mienh nyei maengc naaic ninh ziangh jienv mv zeiz ziangh weic ninh ganh, mv baac maaih camv mienh bangc duqv zuqc gau, mienh muoz. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz doic nyei maengc naaic hnangv naaic. Mv baac maaih camv mienh nyei maengc, mienh zioux m'dauh naaic jiex seix fai daic mingh gauh longx. Maaih deix zioux hniev naaic. Mv baac maaih camv mienh nyei maengc naaic se gorngv jiex seix laaic, ziangh laangz za'gengh nzauh camv nyei, maaih camv mienh nyiemv nyei, weic zuqc m'dauh mienh ninh ziangh daaih weic mienh. Weic naaiv mbuo zoux daauh dangh nyei gong se mbuo sienx Ziouv, sienx Ziouv, hnamv Ziouv, ziangh weic Ziouv, fai ziangh bun Ziouv, oix zuqc ziangh weic Ziouv, ziangh weic zuangx mienh. Yie sienx gorngv mbuo mouz dauh mienh nyei maengc duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih ndongc haaix baac zungv yiem jienv weic tengx ga'hlen mienh, bun ninh mbuo sienx nyei jauv gauh maaih qaqv, gauh gan duqv longx, fai ninh mbuo gauh maaih njien-youh hnangv Baulo kuinx taux Fi^lipv^poi Zingh jiu-baang. Yie ziouc oix ziangh jienv weic tengx meih mbuo zuangx mienh gauh gan duqv longx meih mbuo sienx nyei jauv yaac gauh njien-youh. Yiem naaiv mbuo, yie mv hiuv duqv haaix nor, mv baac yie buatc taux Wuonh Sen caux Guei Sen, i dauh mienh lunx mienh nyei maengc, ninh mbuo ziangh daaih yie buatc tengx duqv mienh lunx mienh camv gau. Liuz mbuo buatc taux Ziex Nyei Bou, Kaiv Fuqv Saeng Baeng yie mbuo mienh lunx mienh bieqc daaih, ninh mbuo ziangh daaih, Ziex Nyei Bou ziangh daaih weic tengx duqv yie mbuo. Liuz yie sienx gorngv Ziex Nyei Bou mv oix dingh njiec yiem naaic, yiem wuov bung naaic Ziouv nyei bou gong camv gau, gunv goux dongh wuov 22 fingx dienx taaih nyei mienh camv gau, mv baac corc maaih qangx daaih baeng yie mbuo bieqc daaih lengc jeiv jiex oix hnamv taux mbuo Iu-Mienh. Liuz yie sienx gorngv Ziex Nyei Bou mv oix dauh yie mbuo faaux bun yie mbuo ceng-hlo, mv oix bun yie mbuo zoux maux, mv baac Ziouv nyei bou Kaiv Fuqv se oix jiex yie mbuo, yie mbuo maengc yaac haih ziangh maaih diqv dien eix leiz, haih baeng duqv mienh, haih tengx duqv mienh, haih hiuv longx Tin-Hungh. Weic naaiv cingx daaih maaih mienh lunx nyei dienx taaih. Weic naaiv ih muonz mbuo corng hnamv Ziouv nyei waac se hnangv naaiv nor gorngv hnangv, gorngv taux zoux daauh dangh nyei gong, zoux daauh dangh nyei gong. Da'yietv se sienx Ziouv, da'nyeic hnamv Ziouv, da'faam ziangh bun Ziouv. Ging-Sou zoux gorn-ndoqv se yiem Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'5 yiemc ei oc. Hnamv mangc gaax, daauh dangh meih mbuo hnamv yie, mv baac ih zanc bungx ndortv ndongc haaix go. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx hnamv, zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Laengz zingh oc, laengz zingh ih muonz duqv maaih qangx caux mbuo lomh nzoih corng hnamv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac, maaih diqv dien eix leiz longx nyei haih tengx donv duqv taux dongh wuov muangx nyei mienh. Yaac ih muonz Ziouv nyei waac ganh lingc jiex jiex njaaux taux yie ganh ndaangc, zoux daauh dangh nyei hnamv, sienx Ziouv, hnamv Ziouv, ziangh bun Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng. Ih muonz nyei Ziouv nyei waac taux yie nor, yie ganh nor, yie oix tov nzutv zunv deix yie ganh nyei waac se, fin-saeng gorngv taux buo nyungc naaiv, sienx Ziouv, hnamv Ziouv, ziangh bun Ziouv. Mv deix buo nyungc nor, yie ganh haiz gorngv Saadaan nor, ninh korv-fiqv gau gorngv mbuo maaih mv deix buo nyungc hnyouv. Ninh mv oix bun mbuo maaih mv deix. Ninh haaix zanc yaac zuov jienv mangc, zuov jienv mangc gorngv mbuo naaiv hnamv nduqc dangh hnangv lorqc, hitv dangh mv hnamv mi'aqv. Ninh hnangv naaic zuov jienv mangc mbuo nyei maengc hnangv naaic. Yie ganh buatc hnangv naaic liuz, yie ganh daux gaux se zeiz nyei, gorngv yie ganh bangc nyei qaqv nor, yie mv haih, yie nyei maengc yie mv haih hnamv Ziouv ndaauv, mv haih hnangv daauh dangh wuov norm ziangh hoc. Mv baac mbuo za'gengh zuqc bangc Ziouv nyei qaqv hnangv. Mbuo maaih nduqc dauh Ziouv, dongh mbuo haih bangc duqv yaac tov duqv, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo maaih ninh nyei hnamv, yietc hnoi, yietc hnoi jiex yietc hnoi nyei hnangv naaic. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih hnangv siang nyei nor, hnangv daauh dangh wuov nor, hnangv fin-saeng gorngv nor. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov fin-saeng maaih aengx maaih deix hnyouv tipv nyei fai oc, fai haaix dauh? Fin-saeng gaengh koi maaih oc, fin-saeng aac. Duqv Ziouv, guei se fin-saeng aac, maaih hnyouv tipv deix fai meih gunv binc tipv, duqv zipv deix haaix nyungc fai, gorngv tipv lorqc. Ok, laengz zingh fin-saeng bun ziangh hoc nyei oc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, ih muonz aengx duqv caux jienv naaiv mbuo doqc fin-saeng, doqc jienv mbuo naaiv corngh caux hnamv taux Ziouv nyei waac. Yie haiz mv deix Ging-Sou nyei waac nor za'gengh dongz taux yie ganh nyei hnyouv nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv hnamv yie ndaangc, liuz Ziouv yaac bun yie zieqv duqv gorngv yie ganh se benx zuiz-mienh. Liuz aqv, hiuv duqv gorngv ganh benx zuiz-mienh nor ganh maiv haih njoux ganh. Hnangv naaic, weic haaix diuc mbuo zuqc sienx Ziouv se hnangv naaic. Liuz aqv, nyeic daaih se mbuo weic haaix diuc mbuo zuqc hnamv Ziouv. Liuz yie ganh buatc nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Yie hiuv duqv gorngv dongh mbuo yie corc maaih zuiz nyei ziangh hoc, yie mv gaengh hiuv Ziouv nyei ziangh hoc wuov, Ziouv zungv hnamv yie ndaangc. Mv daan hnamv hnangv, ninh aengx ceix ninh nyei ndoqc Dorn se dongh Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax liouc ninh nyei singx nziaamv. Hnangv naaic, yie buatc za'gengh jaaix gau weic zuqc bouh tong naaic maiv maaih haaix dauh mienh siev jienv maengc daic weic mbuo. Dongh wuov mbuo corc mv benx nyei mienh wuov, mbuo corc zoux zuiz nyei mienh wuov, mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo haic. Liuz aqv, mbuo duqv Ziouv hnamv mi'aqv, duqv Ziouv njoux mi'aqv, mbuo nyungc mbuo nyei gong se hnangv haaix? Se oix zuqc ziangh bun Ziouv. Ziangh bun Ziouv se hnangv maaih deix mienh ninh mbuo daaih naaic Ziouv Yesu gorngv, Yie mbuo ziangh haaix zoux longx bun meih? Ziouv Yesu dau gorngv, Haaix da'faanh mbuo bun yietc korv wuom-namx dongh wuov sienx Ziouv nyei mienh wuov deix wuov, fai mbuo, Ziouv Yesu gorngv, naaic se benx fu-sux Ziouv mi'aqv. Ih zanc nor ziouc zien Ziouv Yesu ninh daic liuz ninh duqv nangh daaih nzuonx yiem tin-dorngh mi'aqv. Ninh yaac mv qiemx mbuo fu-sux Ziouv. Aa, se ninh mv qiemx zuqc mbuo tengx nyungc wuov, mv baac ninh nyei mienh fai ninh naamh nyouz yiem naaiv baamh gen, liuz mbuo fu-sux Ziouv se mbuo fu-sux mienh. Yie loc gorngv taux mbuox deix mienh lunx mienh gorngv, ziouc zien taux gorngv hnangv taux fongc horc nyei jauv naaic, Ziouv ninh yaac mv longc 1000 mbuo nyei nyaanh. Wuov nyungc weic haaix diuc mbuo oix zuqc zoux hnangv naaic? Se weic zuqc Ziouv njaaux mbuo, liuz mbuo yaac oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv daan mbuo naaic hnangv, yaac benx fu-sux Ziouv, se longc weic fu-sux Ziouv nyei mienh yiem naaiv baamh gen. Naaiv se yie ganh bieqc hnyouv. Mv hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic bieqc hnyouv naaiv haaix, mv baac sienx gorngv Ziouv nyei waac naaiv se mv zeiz bun yie ganh, mv baac yaac bun nzengc taux mbuo dauh dauh. Hnangv naaic mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih corngh caux hnamv mangc gaax, liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Yie nyei se nzengc mbuo naaiv oc, cing fin-saeng. Maaih diex dauh nyei fai? Ndau wuov, Wuonh Sen maaih deix fai? Li maaih deix fai? Bun Wuonh Sen mangc gaax, buatc Wuonh Sen seng jienv naaic, buatc haaix jangx gorngv njormh njormh nyei nor gorngv deix maah. Ging-Sou longx haic, daaih mv njormh. Zeiz nyei, laengz zingh fin-saeng, Ging-Sou gengh longx haic. Weic zuqc yie duqv mv hiuv daauh dangh joux waac. Yie hnamv liuz a'dangh, yie koi Laauc Yaangh Sou, Jiex Zei Sou mangc daaih, se buatc gorngv ban đầu, hãy nhớ lại tình yêu ban đầu. Liuz ninh yie se jangx taux oc, ninh gorngv ngaam coqv, ngaam coqv. Liuz daauh dangh joux waac hiuv bieqc hnyouv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh longc naaiv diuh bun yie mv mengh baeqc liuz nor, yie jangx taux diuh daauh dangh waac lorqc. Yie haih jangx taux dongh ngaam coqv, dongh yie sienx Ziouv nyei ziangh hoc hnangv haaix. Liuz njiec taux ih hitv, ih hitv nyei ziangh hoc lorqc yie hnangv haaix. Laengz zingh camv gau, duqv orn hnyouv yaac duqv ndau wuov tengx hnyouv qaqv bun yie ganh. Weic zuqc za'gengh zien mbuo sienx Ziouv daaih lauh ndaauv lorqc, mbuo haih maaih norm ziangh hoc hnangv dorh naaic gorngv, Saadaan meic jieqv gau, korv-fiqv gau, mv oix bun mbuo hnangv naaic. Ninh dorh ziex nyungc daaih tor mbuo, bangc maaih norm qangx mborqv mbuo, liuz mbuo haih bungx ndortv hnamv Ziouv, bungx ndortv hnamv mienh. Za'gengh hnangv naaic, yie ganh nyei maengc yie oix nyei, yie nyei daux gaux waac gengh zien oix tov Tin-Hungh, dongh yie duqv zipv Tin-Hungh nyei daaih, yie maiv haih bungx ndortv yiem nyei maengc. Yie jaa-ndaangc nor, aengx daaux nqaang mangc nzuonx i buo biei hnyangx ndaangc, mbuo caux Tin-Hungh gengh jorm gau, gengh jorm ndongc jauv guaax douz, gengh zieqc henv henv, jorm gau. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun yie haih zangv duqv yie ganh nyei maengc, mv bungx ndortv hnamv Ziouv, mv bungx ndortv hnamv mienh, yaac maaih noic. Laengz zingh tov Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun wuonh doz fin-saeng duqv en yiem Tin-Hungh nyei naamh nyouz, duqv en yiem Tin-Hungh nza'hmien, gengh longx haic. Yaac caux jienv Guei Sen fin-saeng, tov Tin-Hungh ceix fuqv camv ziex dauh fin-saeng maiv daan mbuo ganh zoux fin-saeng nyei mienh, Tin-Hungh bun yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei hnamv, yaac butv zoih Tin-Hungh nyei hnamv, butv zoih Tin-Hungh nyei waac. Se hnangv naaiv, laengz zingh camv haic. Laengz zingh daaih. Yie ganh nor, aengx jangx muangx jienv wuonh doz fin-saeng gorngv taux daauh dangh nyei hnamv. Mv haiz niaa, yie mv haiz niaa. Yie mv haiz nyei oc, haiz nyei. Haiz nyei oc, haiz nyei. Yie jangx taux, yie nor duqv haiz yie nyei die maa mbuo se yiem yie mbuo nyei laangz nor, yie nyei die maa mbuo sienx Ziouv ndaangc. Liuz yie mbuo se benx da'nyeic wuov, hnangv da'nyeic wuov baan sienx Ziouv nor, yie duqv haiz, yie aengx jangx taux yie nyei die maa mbuo gorngv taux zinh ndaangc dongh ninh mbuo ngaam duqv sienx Ziouv wuov, gengh jorm gau, lungh muonz yaac guangc duih mbiungc fai maiv duih. Hnangv jangx wuonh doz fin-saeng gorngv, duqv mingh taux Ziouv nyei biauv, duqv hoqc Ziouv nyei waac, za'gengh jorm hnyouv longx haic. Yaac aengx hnangv yie jangx taux yie die maa mbuo gorngv, yietc hnoi mingh zoux gong, mv baac taux biaa dimv aav lamh hngongx nyei ziangh hoc se maaih dienx daaih. Yiem faix nyei ziangh hoc yie nor, yie duqv muangx dienx daaih yiem yie die maa mbuo ninh mbuo koi, yiem wuov radio wuov, yie mbuo duqv muangx Ziouv nyei waac yiem naaic daaih nor, gengh buatc die maa mbuo nyei sienx fim yaac jiex laaic yie yaac duqv buatc hiuv duqv sienx Ziouv se hnangv haaix, yaac duqv buatc mingh ndaangc nyei mienh ninh mbuo nyei hnamv bun Ziouv, yaac aengx tengx duqv yie ganh yietc jangx jienv yietc gorngv taux Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei biauv nyuoz, bun diex maa mbuo sienx Ziouv liuz yie mbuo zoux benx dorn sieqv liuz yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv, kuv Ziouv, bun yie mbuo yaac duqv hiuv Ziouv yiem diex maa mbuo daaih. Yaac naaiv se yie ganh nyei hnamv buatc taux Ziouv, Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei biauv nyuoz duqv zipv Ziouv. Naaiv za'gengh longx haic yaac jangx taux jiex daaih. Yie nyei se hnangv naaic aqv, laengz zingh Ziouv duqv jangx taux yietc zungv se Ziouv nyei za'eix oc. Ziouv nyei za'eix bun yietc taux mbuo nyei diex maa ninh mbuo duqv hiuv Ziouv, duqv hiuv Ziouv nyei hnamv liuz aengx bun taux yie ganh, yie ganh nyei nor duqv buatc Ziouv nyei hnamv hnangv naaic, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh maaih ziex dauh duqv zipv ih muonz nyei Ging-Sou orn hnyouv, gorngv taux sienx Ziouv, hnamv Ziouv yaac ziangh bun Ziouv fai ziangh weic Ziouv. Fin-saeng njaaux jienv mingh nor, yie hnamv jienv mingh. M'deix buo nyungc naaic mbuo Giduc mienh dauh dauh zungv daaih zuqc maaih. Mv zeiz nor mbuo mv daaih taux norm ziangh hoc. Mbuo dauh dauh daaih zuqc sienx Ziouv, mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziangh weic Ziouv. Liuz naaiv zorqv daaih nziang mangc gaax haaix norm gauh hniev haic, haaix norm gauh aqc jiex bun mbuo Giduc mienh. Hnangv janx-zei mienh muoz naaiv, hnamv daaih dauh baav gorngv sienx Ziouv naaic gengh aqc gorx, aqc duqv sienx gorx. Yie mbuo mv bun gorngv sienx Ziouv naaic hec gorx, hec duqv sienx, sienx Ziouv naaic hungh hec nyei. Yie benx yietc dauh zunh kuv fienx nyei mienh, yie naaiv dienx taaih zunh kuv fienx, yie buatc mienh sienx Ziouv camv nyei, buatc hec nyei sienx Ziouv. Norm baav dorngx se mv hiuv gorngv sienx Ziouv aqc haic. Liuz naaiv mingh taux gorngv hnamv Ziouv, naaiv aengx buatc jangx gorngv gengh gauh aqc deix nor, nza'baengx gorngv duqv nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaiv se hnamv nyei fai mv hiuv. Nza'baengx naaiv gorngv nyei, mv baac mbuo nyei hnyouv naaiv se hnangv haaix hnangv naaiv nor, yaac benx nyungc gengh aqc nyei, gengh aqc nyei. Yaac gorngv taux ziangh weic Ziouv naaiv, yie buatc gengh gauh aqc jiex, gengh gauh aqc jiex bun Giduc mienh za'gengh haih ziangh weic Ziouv fai ziangh bun Ziouv. Hnangv nor, hnangv naaic nor, mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic Ziouv? Maiv zeiz hungh hec, maiv zeiz hungh hec ziangh weic Ziouv nyei mienh. Mbuo se Giduc mienh se mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo ziangh se weic Ziouv. Mv baac mbuo nyei maengc nor maiv nangc ei gorngv hnangv gorngv ziangh weic Ziouv nyei maengc. Se ganh nyungc deix maengc, mv hnangv ziangh weic Ziouv nyei maengc. Mv hnangv Baulo sai-diex. Baulo sai-diex gorngv ninh ziangh weic Ziouv. Se gorngv mbuo maaih dauh dauh nyei maengc hnangv Baulo sai-diex nor, za'gengh zeiz maiv lamh dorngx gorngv orqc, gengh longx. Se laengz zingh Baulo sai-diex duqv benx nyungc zeiv. Nor mbuo hiuv duqv gorngv ziangh weic Ziouv, mbuo hnangv haaix nor haih ziangh weic Ziouv duqv? Da'yietv se weic zuqc mbuo maiv bieqc hnyouv taux mbuo nyei Ziouv, za'gengh bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv, bieqc hnyouv taux Ziouv bun daaih nyei maengc. Ndongc haaix nyei jaaix mbuo yaac aengx maaih taux ndau wuov mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac zien-zien nyei. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv nor, mbuo nyei maengc za'gengh maiv haih tiuv, maiv haih ziangh weic Ziouv. Mbuo corc ziangh weic baamh gen, ziangh weic dieh dauh, ziangh weic wuov nyungc nyungc camv gorx. Mv baac mbuo sienx Ziouv naaiv sienx nyei lorqc, sienx nyei, hnamv Ziouv nyei fai hnamv nyei. Mv baac mbuo nyei maengc za'gengh ziangh weic Ziouv, ziangh bun Ziouv nor za'gengh aqc gorngv mv fuqv, za'gengh aqc. Naaiv se laengz zingh ndau wuov ih muonz nyei Ging-Sou, dongh siang duqv mbenc daaih, za'gengh naaic taux mbuo ganh, mbuo muangx jienv mingh mv baac mbuo oix zuqc naaic taux mbuo ganh nyei maengc gaax. Naaiv wuov deix fin-saeng njaaux naaic, mbuo oix zuqc zorqv daaih longc mbuo nyei maengc, zorqv daaih doix mbuo nyei maengc, zorqv daaih zaah mbuo nyei maengc hnamv corngh za'gengh zeiz nyei fai haaix norm dorngx mbuo bungx ndortv, haaix norm dorngx mbuo zoux duqv, mbuo zoux mv duqv, wuov za'gengh njaaux, za'gengh cui mbuo fai za'gengh hnangv gorngv kuinx taux mbuo, yaac bun mbuo za'gengh maaih hnyouv gamh nziex, yaac maaih hnyouv aengx oix ei jienv ndau wuov Ging-Sou fai fin-saeng njaaux nyei waac mingh wuov ndaangc, jouh Tin-Hungh nyei qaqv nyungc. Yie buatc hnangv gorngv ziangh weic Ziouv naaiv za'gengh aqc haic oc. Mienh muoz, mienh muoz haih hec mv bei yie buatc yiem nyei m'zing yie ganh maengc yie mbuo hnamv doic naaiv za'gengh haiz aqc nyei, za'gengh haiz aqc haic. Laengz zingh nqa'haav laai maaih naaic fai maaih deix wuonh doz fin-saeng, maaih deix hnyouv tipv fai butv wuonh doz fin-saeng tengx tipv deix nqa'haav liuz nor daaih bun naaic mangc aeqv. Wuonh Douz fin-saeng haiz mbuo nyei fai? Laengz zingh oc. Yie nor yie maiv nyungc tipv oc. Wuonh Douz fin-saeng haiz mbuo nyei fai? Yie mv haiz. Ok, bun naaic oc, bun naaic. Ok. Hnangv naaic, laengz zingh Ziouv. Ih muonz mbuo yietc zungv yiem naaiv fin-saeng aac, maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih tengx heuc daux gaux weic ninh mbuo camv nyei. Fin-saeng zorqv duqv deix ninh mbuo nyei daaih nyei fai? Zorqv duqv nyei oc, zorqv duqv nyei. Yie buatc maaih dauh nor, zungv gaengh dauh naaiv oc, da'nyeic zorqv dauh baav nor se gorngv waac daaih caux mbuo jiu tong la'haaix, cingx maaih camv laatc nyei lorqc. Naaiv maaih dauh ndau wuov, za'gengh bungx cuotv maah. Maaih dauh ndau wuov heuc ndau wuov, dauh naaiv heuc ndau wuov John oc, mbu'ziex mienh heuc John, ninh gorngv naaiv fiev daaih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Ninh se tov Tin-Hungh tipv qaqv mbuo, yaac aengx caux dauh ndau wuov, caux dauh ndau wuov, Zeix Leiz, Zeix Weih Siang, Saeng mingh bei. Ninh mv dauh naaiv mbuo hiuv nyei, ninh nyei mbuox naaiv heuc zoux Zu nor. Ok. Caux dauh ndau wuov Nadine oc, Nadine ninh yiem ฝรั่งเศส, yiem Faac Guoqv nyei mienh. Naaiv ninh orn hnyouv daaih ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, tipv qaqv mbuo oc. Se aengx caux dauh ndau wuov Dorc Liuz Lakv yiem zeiz nyei, yiem naaiv Taiv Deic nyei yietc dauh dorc hnamv Ziouv. Dongh dauh laanh naaic, dongh dauh ndau heuc dongh mbuo, heuc mbuo tengx daux gaux. Mv dauh dorc nor heuc, ninh heuc tengx daux gaux weic ninh nyei dorn, ninh nyei dorn hopv deix diuv yaac maiv nangc ziangh horngh fai. Ninh nyei dorn heuc Yauh Jiem. Ninh heuc tov tengx daux gaux. Tengx daux gaux weic deix ninh mbuo hnamv doic ninh nyei dorn oc. Caux dauh ndau wuov Dorh Yienh oc, Dorh Yienh se ninh gorngv laengz zingh Ziouv la'haaix la'aengx hnyouv mbuo, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo oc. Naaiv yie se buatc wuov heuc doqc daux gaux weic se maaih ziex jangx wuov dauh, maaih wuov dauh heuc wuov Zunh Zanh Saan, Saan nor bei. Hnangv naaic, aengx tov fin-saeng aengx tengx daux gaux weic jienv mienh lunx mienh yietc zungv camv nyei meih ziex norm dorngx, dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx yaac maiv gaengh haiz nyei wuov deix wuov camv nyei, yaac aengx caux jienv ninh mbuo mborqv dauh dorc oc, aengx caux jienv mbuo nyei guanh, liuz caux jienv ih muonz mbuo zingh njiec mbuoqc naaiv, njiec ndongc naaiv nor, tov Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo yietc zungv mingh. Ok. Daaih naaiv ninh heuc wuov daux gaux weic mienh lunx mienh nyei wuic yiem wuov jiex maiv janv deic wuov oc. Nduov, jiex daaih norm wuov leiz-baaix nor, gorngv taux naaic, gorngv taux wuov mienh lunx mienh nyei wuic. Hnangv naaiv mbuo nzauh daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc dorh zieqc meih Ziouv. Ziouv aac, ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh kuinx taux yie mbuo, njaaux taux yie mbuo, yaac naaic taux yie mbuo camv haic. Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo mau nyei ziangh hoc, yie mbuo maiv qaqv ziangh hoc, tov meih Ziouv tengx bun yie mbuo haih za'gengh haih sienx kaux meih Ziouv wuonv, yaac hnamv meih Ziouv camv jienv faaux, yaac haih maaih maengc ziangh puix meih Ziouv fai ziangh weic meih Ziouv. Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc Tin-Hungh. Naaic se meih Ziouv ganh oix bun yie mbuo maaih maengc zuangv zuqc meih ganh, yaac benx yietc norm njang bun yie mbuo ga'hlen nyei sin-mienh duqv buatc taux meih Ziouv nyei hnamv, meih Ziouv nyei en camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc Tin-Hungh. Yaac ih zanc yie tov daux gaux weic taux ndau wuov maaih dauh youz fai ninh gorngv ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei dorn la'haaix oc, maaih zoux ziex nyungc jauv haiz maiv nangc horpc. Ziouv Tin-Hungh aac, haaix yangh dorngc jauv Saadaan nduov yaac maaih. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx bun ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei dorn haih nzuonx daaih lorz meih Ziouv, hnamv meih Ziouv camv jienv faaux, tiuv ninh nyei maengc daaih benx meih Ziouv nyei dorn, meih Ziouv nyei naamh nyouz. yaac mv daanh mv dauh nduqc dauh hnangv. Yie hnamv daaih ih hnamv muangx dienx taaih nyei mienh ziex dauh, yaac ninh mbuo maaih fu'jueiv, maaih dorn, maaih sieqv, maaih camv dauh. Dauh baav zungv maiv sienx meih Ziouv fai? Dauh baav zungv zuqc Saadaan nduov fai zuqc naaiv norm baamh gen nduov baeng jienv ninh mbuo mingh. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo, ken jienv ninh mbuo, hopv jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo nzuonx daaih kaux longx meih Ziouv, sienx Ziouv, yaac tov bun meih Ziouv tiuv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih maengc longx yaac maaih maengc haih duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv, meih Ziouv en camv jienv faaux, yaac bun ninh mbuo ganh nyei wuov ndaangc nyei jauv, yaac bun ninh mbuo haih maaih hmuangv doic, maaih maengc longx, yaac maaih buonc yiem wuov jiu-baang fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac duqv zipv meih Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh, meih dorh zieqc meih. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo tov dingh njiec mbuo naaiv aqv. Tov meih Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo, yaac caux dienx taaih mienh, muangx dienx taaih mienh yietc zungv, ih zanc caux ih zanc naaiv yaac caux nqa'haav muangx nyei fih hnangv. Yie mbuo tov juix yie mbuo mienh muoz yietc zungv muangx Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv mingh wuov ndaangc. Yie mbuo dorh zieqc daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok, nor se mbuo dingh njiec mbuo naaiv oc. Liuz nor, da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx duqv nzuonx daaih, buangh daaih. Wuov deix fin-saeng nor ninh mingh ndaangc mingh loz mv baac ninh nyei ga'ndiev nyei ninh mv faaux gu'nguaaic hnangv. Mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye oc. Baengh orn oc mienh muoz doic.